Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel yang keren, yang gak habis-habis, channel Pangeran Bero 97. Kata siapa, Pak Sugeng? Kata saya. Kata saya. Halo, sayang. Wih, tumben nelpon abang. Apa kaba ko? Hah? Nikah? Kini yo bang turuik yo urang tuo yang. Tunggu abang ya. Nanti jan lupo. Gulai jariang untuak abang itu kesukaan abang tu. Sayang. Jan lupo mandi nak. Assalamualaikum. Eh, lalah. Baa lagan ko. Lah bajanji dengan den ka magiah den chip. Alah 3 minggu. Apo tido je lah. Yo paruik je yang buncik nyo. Yo ndak salah urang ngecek an paruik buncik. Mimpi a lah di malam ya. Mimpi ka aja momang. Capek aja Yayang minta nikah. Momang lambek lari. Oh iyo ya. Mimpi ko baliak-baliak. Kadang ndak nyata, bisa jadi nyata. Ha! Sugeng tupai. Nganga lai duduak sinan tu. Eh, sanang ati Pak ko. Lah galak je lah macik ape ha. Hoi, Bang Sugiang. Ha, Ngok. Eh, Ngok. Manga sinan dah? Ado lah sanang ati, kamari lah tu. Kaba elok. Deh, deh, deh. Apo kini, Bang? Abang Ngok lah. Yo. Dapek cewek kini. Dulu eh, Ngok ya, 50 urang pacaran. Yo. Nan pitih den inyo sadonyo. Ha, nan surang ko beda, Ngok. Cinta awak, sayang awak ka abang nyo. Ajak nikah nyo, Ngok. Ha. Bilo? Bisuak nyo. Kini yo turuik ka mak kali, jadian kali. Ya iyolah, Bang, dah. Suanta ka nelpon aku, ha, Pak Ngok, ha. Main nak ingin nikah jo abang ni. Eh, beruntung tu Bang kini lah. Ibo den caliak, Bang. Ah, pupuah Bang kanai ota dek cewek. Iko masalah ko. Cincin tunangan ko, ah. Cincin tunangan yo, Bang? Ah, iyo. Om Mantari dulunyo, Bang, kan. Ha. 20 urang ceweknyo, Bang, tu. Ha, diasiangnyo cincin tunangannyo 20 buah. Ha, kini surang yang jadi bininyo. 19 lai diandoknyo, Bang, lah. Ndak arang, Ngok. Bara lo pitih, Ngok? Murah cincin tunangannyo, Bang, nyo. Dulu pernah urang mago 10 juta nyo, Bang. Kini dek Bang bakawan dengan Om Mantari ni, potong saparuah amuah tadinyo. 5 juta. Ah, lansuang lah kali, Ngok. Pitih ko, ah. Ah, ko pitih 5 juta ko, ah. Ah, bawa lah, Ngok. Pitih sado ko, Bang? Pitih tu. Nah, kini jo den cari, eh. Deh, beko den kaba Bang, deh. Nah, ko tunggu bana, wah. Awak nak nikah bana, wah. Nak tahan, wah. Lah, ini dulu, Bang. Lah. Ha, tu Om Mantari ni nah. Lah bapupuah den mancari kaliliang samak ah. Oh, tampek latihan dari tiruanyo. Den turuik lah lu. Oh. Eh. Siko Om kiro eh. Paniang cari, Om. Ka dalam samak, Om. Kok nyo ah, sangko ka parak, Om. Kalau lah jam-jam sagiko ko, Om, ndak mah ka parak lah, sanjo mulai sanjo ari ah. Ko ngah kini kamari kah? Ado ka dek tanyo ka Om ciek ah. Duduak lah ndak? Buliah carito ka Om. Penting bana, Om. Aduh. Baa carito, eh? Iko mah, Om. Bang Sugiang. Ngah, eh? Nak nikah bisuak lai. Nikah? Iyo. Mano ka laku, 50 urang cewek kan dikicuah san, banyak ah, pitih abih di cewek nah. Mintak cari mah cincin tunangan. Kalau iyo batua yo nak bini, atau ka manikah namo yo, harus sanang ati namo. Cincin ko mah. Iko cewek den nan pai ka Amerika sakolah. Nyo dulu mah, den ajak nikah. Ah, sakolah lu Da, sakolah lu Da, nyo. Manga talok den manahan, manunggu sakolah. Amerika lai. Kiro ka Sugiang ko. Wah. Banyak nan minta cincin nak den agiah dah. Ni itulah. Ado nyo agiah dah Sugiang teh. Lain. Lain mah, bara nyo agiah lah, mari ko, mari. Baranyo, Om. Ndak ado baranyo, bara nyo agiah lah, barapo lah. Bara, ndak ado batetong Sugiang. 200 ribu dek agiahnyo. Alah, alah. 200 ribu nyo, Om, ah. Alah, doh, ni nyanyak bana lah, dah. Tok mambali kopi se, dah, 3 ari ko lah. Eh, nak capek bana ni. Ko talambek nak ni, yo, pacar nyo, Om, lah. Alah, Om. Den bawa lu, Om, deh. Bawa lah, antar lah, capek. Nunggu, eh, kaban jantan capek ni. Ah, ni kan. Lah, makasih banyak, Om, deh. Eh, Om minum, ntar aku pulang, ntar, ya. Ah, deh. Om. Ah, halo, ya. Yo, Om. Eh, tak sangko Sugiang lah. Lah dulu den kecek ka inyo nah. Potong lah buek tupai den nyo kan. Ndak picayo ka den. Entahlah, kalau ka jadi bisuak. Lah gilo surang je lah joget. Mati ka sanang ati Sugiang nyo. Ha, ko cincin nah. 5 juta dagiah ni ka den. 200 dagiah ka mantarinyo. Untuang ado balian ka Acep. Mati kan. Den agiah lah ka luweh sanang, tambah sanang ati eh. Ondeh, sanang bana ati nen. Alah, pek cincin nen, Ngok. Alah, deh, nya. Kalau dengan den aman, Bang, kan? Wih, mantap, Ngok. Den usaho untuak Abang, den, nah. Ondeh, alah, Ngok. Ko cincin, nah, cincin tunangan, den. Ya. Wih, jadi dah babini, Ngok. Cincin pusako tinggi nyo, Bang Geng, lah. Itu panjang sejarahnyo, Bang Geng, lah. Cewek pertamo, lah. Cewek enen pai ka Amerika. Ondeh, Nguk, makasih banyak, Nguk. Kalau jadi, Nguk, yo paja, apo inyo, Nguk, suak, ah, tingga sabuik lah. Ah, pulang lah lu, Nguk. Jadi, Bang Geng. Ah, makasih banyak, Nguk, ah. Samo-samo lah, Bang Geng. Ah, ado lap-lap lah cincin ko. Ya, sanang ti paja. Ah. Ah, ti. Yo, Bang Geng. Kalau jam sagiko lah sudahnyo nikah nak, ah. Agak iyo. Ah, awak turuik ka sampai siko lah. Lah. Deh, Luna, Luna. Tega bana kau ka den. Percuma deh oto banyaknyo rumah gagah. Cewek ndak ado dapek-dapek dah. Om, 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 om. Tu Bang Sugiang nak, Om, eh. Iyo. Dunggok batu duduak. Harusnyo kan sanang-sanang di rumah, Ngok. Kalau galak, ya sanang ati kan. Bahagia di rumah. Manga ya ka, ya apo lah ka, yang samak ni. Alah, manga lah duduak di dunggok batu. Sapa siko Bang Sugiang nah? Oi, manga. Tapi bantan tando tadi. Lah sudah, Bang, nyo? Lah sudah apo nyo, Ngek, wah? Jadi ndak di paja dah? Antun? Wah, garah cincin, wah. Ha, baa Antun cincin lo? Inyo cincin nan data. Iko cincin nan batumbuang bagian. Suruah den pulang lai. Itu lah, Mantari. Ah, baolah, Mantari, cincin ko liak, ah. Bisa pulang pitih den liak. 5 juta tu. Hah? 5 juta? Apanya? Pero melo. Ha. Ndak bisa melo. Ndak bisa lo melo doh. Melo bana ndak bisa lo dia. Masalah lu pernah patah hati lah. Lu pernah patah hati? Ah, jan mangecek lah. Tibo gamang, eh. Tibo ilang jo akai lah, lah. Iko nan mandapek pitih dia. Ha, 5 juta lagi, so geng 200 setor kadanyo. Ayo, dah sehat lah, kan? Sampai 4 juta 800 bali chip. Dan juga bersama saya sendiri, ya. Aimar Fale Suwandi. Oke. Ciu.